naša snaga. Drugarica je prava, uvek nasmejana. Petra mila, nežna kao svila, matematiku ona voli i ko će tome da odoli. Naša draga Lena, što prelep glas ima, mnogo je fina i druži se sa svima. Munak je Vidović Nikola, pravi mudrac mali. Kreativnost mu je drugo ime, a na svako pitanje daje odgovor pravi. Balša Vuković, kada je sport u pitanju, tu je uvek prvi, a i matematika mu je utak. Eleonora Gajić, skromnost joj je drugo ime, za nju i nauku nikad nema. Matej Damjanović voli matematiku, kada je zagarstvo u pitanju nepravda. Vid Došan, odličan je u šahu, gramatičke probleme rešava u jednom danu. Đorđević Marija veoma lepo piše i kod nje na šalu sve miriše. Mina Đorđević, matematika ide kao od šale i velike probleme pretvara u male. Luka Đuričić, vragolije pravi, ali dobro znanje niko ne da da mu kvari. Vaštar Mizvanović, umiljata lica, odličan i drag, prava pčelica. Vasilije Iglić, vesel ko čigra, vešto piše i košarku igra. A Hana Zanze super čita, sve ide od ruke, a kad joj nešto nije jasno, uvek lepo pita. Upoznajte zelenogog Petra Zeca, u njegovom društvu su nasmejana sva deca. Andrija Jovanović, sportova u krvi svakog protivnika uvek smrdi. Dobra na svim poljima, Jovanović Nina, fina je i mirna, vesela i divna. Umarni je i Filip Jovanović, kada se sedi uz malo muke, sve mu vidi od ruke. Lazarević Nađa, matematičarka mala, priznaćete i esteta je prava. Medenica Viktor rešava sve probleme, u matematici odličan, tu nema dileme. Sergij Miladinović daje gojelove postala, sve dvojici i uz mu hvala. Pavle Mihajlović, heroičar je stari, svako matematičkom problemu daje odgovor pravi. Nikolina, naša sportistka, naučica, a prvi svega najbolja drugarica. Pešinović Teodora, prelepo crta i piše, a takođe živahnošću odiše. Uvek pozitivan, Andrej Fabijan, veoma je rečit i stalno nasmej. Filip Crljenica, uvek se trudi i drugare savjetuje, dobar budi. Dunja Čanović lepo crta i piše, pravi je drug i dobrotom odiše. U trećem 4 vredno radi 27 rav, čija vešta ruka istoriju stvara. Everyone got to love, well, we got to love, yeah. There's no need to cry, yeah. Got to love, well, we got to love, yeah. Got to live that love. You know what I'm talking about? Come on.